דאווענען דארף א איד דאווענען אויף די בעסטע, דאס איז קלאר. דאווענען דארף מען די בעסטע, ווי זאגט רבי שמואל ראזאווסקי פלעגט זאגן אז מען זאגט שמח תשמח רעים היום כי שמחך יצירך בגן עדן מקדם, וואס הייסט בגן עדן מקדם? פון אדם הראשון קודם החטא, כי תשמחך יצירך בגן עדן מקדם, איר ווייסט ווען אדם הראשון קודם החטא? די גמרא זאגט אין סנהדרין, ער איז געזעצן מלאכים און געבראטן, אוי וואס האט אויסגעקוקט, ביז לא פחות ולא יותר, כי תשמחך יצירך בגן עדן מקדם. זאגט ער יא אזוי דארף א איד דאווענען, דאווענען דארף א איד אויף די בעסטע, אבער נאכן דאווענען און פארן דאווענען זאלסטו וויסן תמים תהיה עם השם אלוקיך, אז ס'איז נישט געשען זאלסטו וויסן וויסן וואס דער אייבערשטער פירט, און וויאזוי דער אייבערשטער פירט, און דו זאלסט און דו זאלסט וויסן דיינס, דו פארשטייסט אז דער דער האט אים געזאגט ווען דו קענסט נישט קיין שיחות חיות וואלסטו געבליבן לעבן, דער געלט וואלט אונטערגעגאנגען אבער דו וואלסט געבליבן לעבן. זיי ברענגען חפץ חיים אין פרשת האזינו, חפץ חיים על התורה שטייט דארטן אז דער חפץ חיים האט געפרעגט עפעס אמאל א אינגערמאן, וואס איז די מצב דיינע? מיינט אין געלט, וואס וואס טוט זיך, וואס איז די מצב? האט ער מיר געזאגט ס'וואלט נישט געשאדט ווען ס'איז דא, ס'וואלט נישט מזיק געווען ווען כ'האב מער. פרעגט אים חפץ חיים פון וואנט ווייסטו? פון וואנט ווייסטו ס'וואלט נישט געשאדט? אזא מעשה פון די שיחות חיות, פון וואנט ווייסטו ס'וואלט נישט געשאדט ווען דו האסט מער? פון וואנט ווייסטו ס'וואלט נישט געשאדט? האט ער מיר געזאגט אזוי שטייט דארטן, האט ער מיר געזאגט אז דער רבונו של עולם קען דיר געבן די בעסטע, און דער רבונו של עולם וויל פאר מענטשן געבן די בעסטע, און אז ער האט דיר געגעבן דאס איז דאס דער בעסטע פאר דיר. נאכאמאל און נאכאמאל, דאס האט נישט מיטן דאווענען. ביים דאווענען דארף א איד דאווענען אויף די בעסטע. דאווענען דארף א איד אויף די בעסטע. און א מעשה וואס איז געווען יענע וואך דינסטאג, א מורא'דיגע מעשה געווען, מיט א א קארלינער בחור, א קארלינער בחור אין ניו יארק, א גאר א חשוב'ער בחור, גאר א חשוב'ער בחור, דרייסיג יאר אלט, וואס איז? ס'איז נעבעך לא עלינו ולא עליכם עפעס 97 פראצענט פון די ראי' איז אים אראפ, עפעס א מחלה נדירה. בקיצור דארט אין אמעריקע, יענע וואך איז אריבערגעגאנגען די דריטע אפעראציע, און ברוך השם די אפעראציע האט מצליח געווען, עס הייסט אז ברוך השם ער קען יעצט גיין אן קיין באגלייטער אויף די גאס, מען רופט עס עצמים, ער קען ער קען גיין אן קיין באגלייטער אויף די גאס. אבער הערט א אינטערעסאנטע מעשה. נו, יענע וואך דינסטאג אינדערפרי, דער טאטע האט אים דארטן אויפגעוועקט אין אמעריקע, ער איז א קארלינער בחור, און א דאווענען א קארלינער דאווענען איז ער נישט מוותר, ס'גייט א. האט דער טאטע האט אים אויפגעוועקט, האט אים גערעדט ביים נאמען, האט אים געזאגט, שנעלער, כאפ זיך אום, מ'דארף פארן צו אפעראציע. זאגט דער טאטע, איך האלט נאך פארן דאווענען, וואס איך דאווען? איז געדאווענט, נו, דאווען נו, ווי זאגט ער, געדאווענט. ניין, ס'גייט נישט ביי מיר אזוי, איך דארף דאווענען, ס'איז ביי אים א קארלינער דאווענען דארטן. אבער אבער מיט די אפעראציע, זאגט אים דער בחור, בסדר, וועל איך עס מאכן אויפן וועג. דער טאטע האט דאך געוואוסט ער שרייט דאך קולות, ער דארף נישט שרייען א יחיד חרם נאמען לאזט ער אים אפ גלייך. ער האט אים געזאגט אז דו וועסט מאכן קולות אינמיטן וועג ער לאזט דיר אפ אין די גאס דער גוי דארטן, דער דרייווער, דער גוי דרייווער. בקיצור אזוי טאטע נישט ווי די טאטע גלייך באשטעלט א קאר, וועלכע אפעראציע, באשטעלט א קאר, האט מען אים געזאגט דארטן יא ער איז דריי מינוט פון דא, דריי מינוט פאר דיר, ער קומט שוין דריי מינוט, און מען האט אים מודיע געווען, האט אזוי תוך כדי דיבור האט מען מודיע געווען אז דער דרייווער ער איז א טויבער ער קען נישט ממילא אים מתקשר זיין מיט אים מקשר זיין מיט אים איז נאר מיט כתיבה נאר מיט שרייבן. ממילא רבותי איז געווען דארטן א קארלינער דאווענען אויפן וועג, אוי וואס הייסט א קארלינער דאווענען וואס איז דארטן געווען, אבער איר פארשטייט א מענטש האט געוואלט דאווענען, איר פארשטייט א אינטערעסאנטע מעשה, איר ווייסט די עולם דא ווייסט פון א דרייווער א טויבער? נישט אדם אחד מאלף לא מצאתי, אבער דא איז שוין געווען גרייט דריי מינוט פון אים איז שוין געווען גרייט דער דרייווער, וואס א בחור האט געוואלט דאווענען, פארשטייסט, על כל פנים איז סתם גוט צו וויסן חודש אלול א זמן תפילה, וואס די אייבערשטער מאכט א איד זאל קענען דאווענען, ער זאל נאר ער זאל נאר וועלן. מיינט נישט דווקא וועגן שרייען קארלינער קולות, ער וויל קארלינער קולות איז דאך געגן א טובה, און אז דו ווילסט אנדערע זאכן זאל ער מסדר זיין. ווי יעדער איינער זיין מעשה איז שניי מקרא ואחד תרגום, צוויי מאל איז חזר און די דריטע מאל פארטייטש עס אויף דיינע וואס דו דארפסט.